Dzień dobry. Dziś materiał, można powiedzieć, o starym przyjacielu, czyli o wykrywaczu GMP, czyli wykrywaczu firmy XP Goldmax Power. Goldmax przewijał się wielokrotnie już na moim kanale. Filmów jest z nim sporo, w różnych miejscach, z różnymi cewkami. Ogólnie świetny wykrywacz. Wykrywacz 24-letni, który nadal błyszczy, można powiedzieć. Akurat mam tutaj ubraną cewkę 9-calową. Chciałem Wam pokazać jego teoretyczne możliwości głębokościowe, które są naprawdę dobre, a jak nie bardzo dobre. Może minimalnie odstaje to od nowoczesnych wykrywaczy, ale myślę, że na koniec chciałbym Wam też opowiadać troszeczkę na temat mojej opinii co do tych starszych wykrywaczy, tak zwanych analogowych, i moich doświadczeń z tymi starszymi wykrywaczami i z tymi nowszymi. Pierwsza sprawa, cewka 9-calowa, ustawienia wykrywacza nie są absolutnie wyżyłowane. Dyskryminacja żelaza, bo tylko tą dyskryminację posiada ten wykrywacz. Stronie do gruntu, jak widzicie, nie jest wyżyłowane. Gdyby tutaj było bardziej w lewo, byłoby to niebezpiecznie. W niektórych gruntach można przesunąć bardziej w lewo, w kierunku akceptacji gruntu, jednak u mnie to jest niemożliwe. Głośność żelaza, która działa wspólnie uzupełniając się razem z dyskryminacją żelaza, to może później pokażę. Czułość, nigdy nie weszłem na czerwone pole w Goldmaxie Powerze. Da się to zrobić w Goldmaxie 1, czyli MK1, który był poprzednikiem tego wykrywacza Goldmaxa Powera i był również świetnym wykrywaczem. Tak jeszcze poza tematem, bo często to nazewnictwo widzę, że się przejawia. Są dwa typy Goldmaxa. Jest Goldmax MK1, czyli pierwsza jego wersja, i Goldmax Power. I są odpowiedniki tego wykrywacza na niższej częstotliwości, bo Goldmaxy są na 18 kHz. Na 4 i 6 kHz mamy G-Maxa. To nie jest żaden Goldmax 2, tylko to jest G-Max, czyli wykrywacz o identycznych tutaj możliwościach ustawień, ale na niższej częstotliwości. Więc mamy Goldmaxa i mamy G-Maxa, bo często to tam widzę, że się myli, nie? No dobrze, no to mamy najtrudniejsze moje chyba pole testowe. To pole testowe, gdzie mam denarka jagiellońskiego, denara krzyżowego, denara rzymskiego i szóstaka koronnego. Pokażę Wam, jak ten wykrywacz działa na tym. Pierwsza, stabilność. To jest żelazo. Jak widzicie, żelazo. Jak widzicie, wykrywacz bardzo stabilny, po prostu wykrywa to, co jest w ziemi. Pierwszy cel to jest denarek jagielloński na 21 cm. Cisza. Denar krzyżowy na 21 cm. No i jest. Cichutko. Szczypnięcie jest. Głośnik w tym wykrywaczu jest z tyłu, dlatego pewnie słabo słyszycie, ale ta wykrywalność to jest. Denar rzymski na 31 cm, cewka 9 cali. Jeśli bym tu robił jakiś szuruburu, to mam jakiś tam minimalny sygnał, chociaż jest to tylko teoria i w praktyce jest to nie do złapania. Szóstak koronny. Myślę, że wykrywalność doskonała. Tak więc można powiedzieć, że teoretycznie
krzyżówkę i szóstaka bez problemu bym znalazł. Denarka bym nie znalazł, a teoretycznie mógłbym znaleźć denara rzymskiego jeszcze raz. Nie, chyba nawet nie. Jakiś tam szuruburu musiałbym robić, żeby to po prostu wykryć. To jest trudne pole testowe, pokazujące, jak ten wykrywacz działa. Wykrywacz ma obraną cewkę 9-calową. Najlepszym wykrywaczem na tym tutaj polu testowym jest Manticore, który wykrywa wszystkie cele. Deus 2 widzi 3 cele, czyli denara krzyżowego, denara rzymskiego, szóstaka, natomiast nie widzi denarka jagiellońskiego na 21 cm. Ten wykrywacz widzi natomiast 2 cele z 4. No to może teraz zaproszę Was na inne pole testowe i pokażę Wam, jak ten Goldmax się tam sprawuje. No, po teleportacji tutaj jestem na kolejnym polu testowym. To jest pole testowe, które powstało 13 lat temu. Ustawienia są dokładnie takie same, jakie były na polu poprzednim. Pokażę Wam, jak działa tutaj. Pierwszy cel to 2 grosze na 24 cm. Tu jest żelazo, które zawsze tutaj jest, a tu jest 5 groszy na 25. A tu jest baratonka na 21. Cichutko, ale jest. Teraz będę tutaj miał taki cel głęboki, można już powiedzieć, bo są to 2 kopijki. Kiedyś zakopane na 28 cm. Teraz będzie pewnie więcej. Bez żadnego problemu. Teraz krajcarek srebrny, moneta XVII-wieczna, chyba XVII-wieczna, na 18 cm. I teraz tak, 2 różne cele. To moneta miedziana, która jest głęboko. Posłuchajcie. To jest wysoki ton, a to jest ton średni. Bo Goldmax jest wykrywaczem 3-tonowym. Łatwo to rozpoznać, nie? Najniższym tonem sygnalizuje żelazo. Teraz moneta, która została odkryta w ostatnim moim filmie, czyli 3 krajcary na 25 cm. Tu jest jakieś żelazo. Myślę, że wykrywalność doskonała i przejdę teraz nad kopijkę, która jest również bardzo dobrze słyszalna, nie? Co Wam jeszcze chciałem pokazać? Chciałem Wam pokazać, wiecie, w nowych wykrywaczach macie reaktywność albo recovery speed, jak zwał, tak zwał. Czy ten wykrywacz potrzebuje tego ustawienia? Zobaczcie. Wolny ruch cewką. Szybszy. Jak widzicie, wykrywacz jest bardzo elastyczny i mimo braku takich nastaw radzi sobie bez żadnego problemu z tym bardzo trudnym, głębokim celem. 2 ostatnie cele to cele w postaci półtoraka na 25 cm. Posłuchajcie, tu jest żelazo. Czyściutko, modulacja jest, dlatego że cel jest głęboki, to jest bardziej cichy. No i tutaj jest silber groschen,
który był kiedyś na 25 cm. Jednak, jeśli zwrócicie uwagę, ja tu kiedyś zrobiłem taką odkrywkę, czyli częściowo zdjąłem ziemię, żeby prawdopodobnie w którymś wykrywaczu wykryłem ten cel, bo on też był zaginiony, długo go nie mogłem znaleźć i jakiś tam delikatny sygnał był, próbowałem zdjąć trochę ziemi i tej ziemi jest troszeczkę mniej niż 25 cm tutaj, no tak w ramach ścisłości, więc myślę, że tu będzie z 22-23 cm, dlatego ta moneta jest dosyć dobrze wykrywana i głośniej mimo wszystko niż 1,5 na 25. Dobra, co jeszcze chciałem Wam pokazać w tym Goldmaxie? Chciałem Wam pokazać, jak działa dyskryminacja żelaza. To jest moje stałe ustawienie, można powiedzieć, dlatego że to ustawienie bez problemu, na tym ustawieniu bez problemu radzę sobie z żelazem, czyli go nie wykopuję, bo umiem go rozpoznać. To nie jest nowoczesny wykrywacz cyfrowy, który robi wszystko za Was. Tu w tym wykrywaczu musicie go słuchać. To jest dla osoby, która umie i potrafi słuchać i zdobywać doświadczenie, bo zdobywanie doświadczenia polega na wykopywaniu celi. Im więcej wykopiecie celi, tym będziecie mieli więcej doświadczenia. Im więcej wykopiecie żelaza i celi pożądanych, tym więcej będziecie mieli doświadczenia. Jest to wprost proporcjonalna zależność. Dobra, zobaczcie i bardziej posłuchajcie, jak brzmi to żelazo w tym ustawieniu dyskryminacji. W tym dźwięku jest dźwięk żelaza, czyli ten jakby taki trzask niski i ton średni. Ale jestem przekonany, że to jest żelazo. Po prostu mam aktualnie dyskryminację ustawioną na -30, można powiedzieć. W takiej Whitesowskiej skali, gdzie żelazo jest od 0 do -95, a kolory od 0 do +95. Czemu tego potrzebuję? Dlatego, że jest to kluczowy parametr do tego, by znajdować cele blisko żelaza. To jest pierwsza sprawa, czyli do separacji. A druga sprawa, by znajdować cele, które mają skłonność do przepadania w żelazie przez na przykład zmineralizowany grunt. Przepadania w żelazo. Czyli macie coś głębokiego i macie sygnał żelazisty, a to jest na przykład dobra moneta, ale jest w bardzo trudnym gruncie. Dlatego ustawienie dosyć nisko tego ustawienia jest bardzo pożądane i wręcz wskazane. Jeśli kliknęlibyście w tym kierunku, otrzymujecie ustawienie, które całkowicie kastruje ten wykrywacz w kwestii separacji. Staje się on takim, można powiedzieć, kanarkiem, jak to mówią, dlatego że ten wykrywacz teraz wtedy nie separuje. Widziałem takie testy kiedyś w odkrywce, które robiono właśnie testy separacyjne w takim ustawieniu, co dyskwalifikuje ten test jako po prostu wiarygodny, nie? 6,5 to jest moje ustawienie, każdy ma swoją percepcję, prawda, i każdy ma swoje ucho, by uchwycić to żelazo. Posłuchajcie tego żelaza jeszcze raz. Gdybym podwyższył dyskryminację i przeszedł z tych -35 powiedzmy do -10 i przekręcił to pokrętło w tym kierunku, otrzymałbym taki dźwięk. Jeśli słuchaliście, to zauważyliście, że w tym dźwięku jest o wiele mniej tego średniego tonu, a jest czyste żelazo. Na tym polega dyskryminacja w Goldmaxie Powerze. Jest to, można powiedzieć, na tamte czasy była to rewolucja. Może w tamtych czasach tego ludzie nie rozumieli i nie potrafili tego docenić, bo pamiętam pierwsze takie pisane w gazetach testy tego wykrywacza, to ludzie się za głowę łapali, jak można posiadać wykrywacz, który nie można zdyskryminować folii aluminiowej. To był pierwszy taki wykrywacz. Była to na pewno rewolucja i ten wykrywacz do tej pory jest wykrywaczem absolutnie wyjątkowym. Jeszcze raz posłuchajcie jeszcze raz tego dźwięku na bardziej takich, można powiedzieć, zaawansowanych ustawieniach. I tego. No, jeszcze może troszeczkę.
Umiejętność posługiwania się takim wykrywaczem i myślę, że każdym wykrywaczem analogowym polega na tym, że trzeba więcej słuchać, więcej myśleć niż to w tych nowoczesnych wykrywaczach cyfrowych, które robią wiele rzeczy za nas i są, można powiedzieć, nawet przyjemniejsze w użytkowaniu. Kto wie, wszystko zależy od osoby, nie? Ale tak ja to widzę. Wykrywacze takie jak właśnie Goldmax Power, które mają niesamowitą głębię w sobie, wymagają odpowiedniego użytkownika, który to doceni i będzie słuchał. Jeśli macie tendencję i chcecie po prostu znajdować, waszym hobby jest poszukiwanie, a może trochę mniej wykrywacz, no to nie wiem, czy będziecie szczęśliwi z Goldmaxem Powerem, bo w tym wykrywaczu trzeba słuchać. Kiedyś taki mój znajomy, ja używam Goldmaxa Powera, on wtedy miał chyba GTI Garretta 2500. No i na pierwszym naszym wejściu no, przeżył oczywiście szok kulturowy, można powiedzieć. I na następne poszukiwania, bez pytania mnie o nic, kupił sobie również Goldmaxa Powera. Jego pierwsze wyjście to, wyobraźcie sobie, pełna ręka żelaza, gwoździ głównie wykopanych. Ja mówię, jak to możliwe, że to wykopałeś? Aktualnie ten facet, to minęło może tam 13 lat, 14 może nawet, nie? Nie zmienił wykrywacza, ma dalej tego Goldmaxa Powera, ale już nie kopie grama żelaza, kopie same bardzo dobre rzeczy. Tak to właśnie jest, że te wykrywacze ogólnie, można powiedzieć i znacznie upraszczając, analogowe wymagają większego zaangażowania. Czy są lepsze od nowoczesnych wykrywaczy? Jednak nie. Bo to, co dzisiaj Wam pokazałem, to jest test głębokościowy. To jest ułamek możliwości wykrywacza i tego, co wykrywacz potrafi. Jasne, głębokość wykrywaczy się nie zmieniła od wielu lat i jest ona bardzo podobna, wręcz zbliżona. I myślę, że ona nie zostanie przekroczona. Te 40 powiedzmy centymetrów na dużą monetę srebrną w gruncie to jest taka końcóweczka i to już było osiągalne powiedzmy 28 lat temu w wielu wykrywaczach. To się nie zmieniło, ale wiecie co, w tych nowych wykrywaczach one mają przewagę nad sposobem wykrywania. Sposób, w jaki wykrywacz działa, jest ważny wtedy, gdy macie przeszukaną miejscówkę, macie głębokie cele, powiedzmy głębokie albo trudne cele i macie zmineralizowany teren. Wtedy to zaawansowanie technologiczne tych wykrywaczy zaczyna funkcjonować dla Was. Więc na przykład takie porównanie, że weźmiecie na przykład Tiang-Suna i Manticora i pójdziecie na pole i będziecie sobie sprawdzać cele, to nie jest dobre porównanie, dlatego że prawdopodobnie 99% tych celi będzie celami łatwymi i prostymi. Powinniście ruszyć wtedy w taki teren, w którym nie ma już nic, bo wszystko zostało wyjałowione i wtedy sprawdzić te dwa wykrywacze i wtedy zobaczycie różnicę pomiędzy wykrywaczami lub iść w miejsce, które jest wyjątkowo trudne albo ma wyjątkowo trudne cele, bo na przykład będą to drobinki złota. Wtedy tak naprawdę zobaczycie różnicę pomiędzy wykrywaczami. Goldmax Power ma u mnie dożywocie, bo jest wykrywaczem fenomenalnym. Jednak jest wykrywaczem również, można powiedzieć, nieuniwersalnym, bo jest to wykrywacz doskonały, jeśli chodzi o przymioty z metali kolorowych w miejscach zaśmieconych żelazem, szczególnie na polach ornych. Sprawdza się doskonale i myślę, że wiele tym wykopiecie, ale ma również pewne minusy. To jest również wina jego prostoty w jego zachowaniu. Sami plusy i minusy. I nie można generować takich stwierdzeń, że wykrywacze analogowe są lepsze od cyfrowych. Kiedyś robiłem tutaj test tego GM4 Extrema, no i tam się w komentarzach pokazał człowiek, który prawdopodobnie ma związek z marketingiem, jeśli można to nazwać w ogóle marketingiem Golden Maska, nie? I powiedział wtedy, no to nigdy nie zapomnę, napisał tam wtedy o legendzie, bo tam był legend i w tym filmie ten Golden Mask, że legend jest cyfrową zabawką. Ale wiecie co, ale tak naprawdę summa summarum ten legend lepiej działał niż ten
Raczej ogólnie po prostu mówię, może nie na tym polu testowym, ale ogólnie ten wykrywacz Legend wybrałbym niż kupowanie GM4, nie? Bo GM4 Extreme jest odrzuconym kotletem, jest tym samym co GM4, tylko ma inną cewkę, nie? No tyle, wiecie jak to wygląda, nie? Więc takie stwierdzenie, że na przykład analog jest jakimś tam lekiem na całe złotego świata i jest najlepszy i kurde trzeba być tylko mistrzem, bogiem i tego, to nie jest prawda. Jednak te nowoczesne wykrywacze mają w sobie wiele do zaoferowania. Również jeśli chodzi na przykład o ergonomię, o sam komfort pracy tym wykrywaczem, jakość wykrywania, jakość identyfikacji, to wszystko jest na zupełnie innym poziomie. Tak więc ja przeszłem, można powiedzieć, na ciemną strefę mocy i widzicie, no moim głównym wykrywaczem jest Deus 2 i Manticore, którego używam, można powiedzieć, naprzemiennie, te dwa wykrywacze aktualnie. No i do tego doszłem, a Goldmaxa nigdy się pozbędę, bo jest to wykrywacz, myślę, również wyjątkowy. Wszystko zawsze trzeba brać z pewnym umiarem i z dystansem. Wiecie, no, fanboystwo czy fanatyzm, w ogóle fanatyzm był dla mnie zawsze cechą motłochu, nie? Wiecie o co chodzi, nie? To zawsze wiecie, no, nie można być fanatykiem czegoś, bo przyjdzie ktoś z czymś i pokaże wam, że nie macie racji, tak zwykle bywa, nie? Wszystko jest zmienne, szczególnie jeśli wykrywamy w terenie, który można powiedzieć ma nieograniczone możliwości kombinacji, prawda? No to nie da się powiedzieć, który wykrywacz będzie tutaj akurat najlepszy. Myślę, że najlepszym wykrywaczem jest ten, który znajduje najwięcej, tak bym to powiedział, którym się najlepiej szuka i przez to się znajduje najwięcej tych celi, prawda? No to ja bym do tego podszedł, a sama ocena przez pryzmat pola testowego, że tutaj na przykład jakiś wykrywacz wykrył więcej czy mniej, jest naprawdę złudna i naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi. No dobrze, pokazałem wam testy z dwóch miejsc, wyjątkowego wykrywacza, który zmienił, myślę, historię nawet wykrywacz. Dlatego no przecież wiele z Goldmaxa Powera jest w Deusie 1, a z Deusa 1 w Deusie 2. Każda firma ma swoją historię i każda prowadzi jakąś swoją linię takich wykrywaczy, które mają korzenie. I korzeniami Deusa 2 jest Goldmax. Po prostu, nie? W kwestii na przykład audio, PWM na przykład, to jest to audio, to jest ciągle to audio, więc myślę, że jeśli chodzi o testy teoretyczne na polach testowych, zawsze Goldmax Power był wykrywaczem głębszym niż Deus 1. Zawsze to powtarzałem, nawet nie jakiej cewce, zawsze ten Goldmax był wykrywaczem o większej głębokości teoretycznej w testach, nie? Ale był również wykrywaczem mniej uniwersalnym niż Deus 1. No dobra, pokazałem wam tego emeryta, można powiedzieć, czyli wykrywacz, który mimo wszystko dalej jest bardzo dobry. Trzymajcie się, do usłyszenia.